nggak bisa bertahan ya. Dimulai. pengukuran kembali. Oke, kita memiliki kalau sampai lokasi yang namanya memiliki untuk melakukan pengukuran ulang. Kami dari panitia sahabat saya untuk memiliki dari PT Alpik menuju ke layangan Sampun Dukun. Panitia menjemput bola untuk mengukur layangan Sampun dan pergi. Di depan kita masih Basan Rase. Sana Sampun Dukun layangan dua ini di ngaturan pramodo semua ring margi dua ini nyaran kekecokan kelihatan
Ubud Guide Festival. Sane kaping 5 puniki sampun 5 kali memargi. Artinya boleh bang hiban barang megaya ini masuk. No. Selat corona 2 tahun. Tut, sudah diukur? 1033. Oh belum diukur. Jantos bos. Depan panitia di tiang kartun keliling muniki. Jantas cuma ya bos. Jantos di bos kantor. Kalau linar baglu niki pangmenah. Kang yang terus di bos Oh sampun muniki. Oke, terus semua betul. Lurus Saking lagi. tukang betul omeng minap. Dari Badung. Mas Surya nanti Mas Surya. Satu 1052 sampai ring udara. Makan. Darko baju barak itu pada lejanan yang video. Ada janino ada jumlah yang baju ini nyanyi lama ngeden gitu. Kau sedang Tapi ya nanti mainnya tidak. tetap muni wajak jangan ling turun kan tiba tua masa jangan. Kuning trunom bu betul. Nah jawab makanya nyen yang nganten itu lo teko bu tuh no. Undangan masa mana? Dia akan mendarat 10.40. Luar biasa sekali 10.40 sudah mendarat dengan sempurna. Masih 2 lagi ya, 3 lagi. Ini còn một con nhát là già đấy. Ngáo luôn này. Đó, ngáo luôn là già đấy. Nah, amin musuhnya, Bu. Hanya ingat dengan bedak, seduk, di stem panitia semua ada 10.33. Ini nawang angkat nomor WA-nya bakat gitu. Uang một đứa cái itu betul. Betul là yang gede itu. Apa raga waktu lagi itu. Ya 10.52 kebetulan Lebak Bongol 10.33 akan mendarat. Hot hidup Lebak Bongol. sudah ditangkap. Emang itu ada lebat kali lincir lebat. 10.47 3 lagi. Ada selalu dan Oke, jangan di bos niki panitia yang sampun meluncur untuk melakukan pengukuran. Tegalwangi sesetan biasanya ngabokong tumen libur bawa. Oh ini Blacky sekarang soalnya bajunya Tegalwangi. Blacky sesetan gabungan. Nah, Surya nabok nih masih aku baru. Oh, Iya, jadi suksema Blacky sesetan dan Tegalwangi jadi bergabung jadi satu, daerah sesetannya bangkit ya. Terus kembali hidup lagi. 10.49 mendarat. jadi lah mana nih sana memang. 10.30 di sisi selatan, sisi paling aman.
Terus kembali sama tahun saking napi pergi DRC gitu. oh BRC Dia sama yang ya deh kan. Dari Gemah. Gemah sama tahun siang semua Non karena dulu mengukur layangan lurus. Banten Malaysia dengan Baro polisi 1039 dengan warna dasar merah Ini plastik anu ni nah. Apa bolanya penuh dengan telur lipik memang. celana tunang selalu ada beli Ada. legend memer itu Pink itu laki. Pun orang sekitar ni angkat lagi dik pada poros.